Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн, аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл туса йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе халех паллаштарӑпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӑшӑр, анне, кукамай Евдокия Михайловна Родионова 1961 ҫулхи раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Хирлӗпуҫ ялӗнче Михаил Ивановичпа Евдокия Максимовна ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ялти сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтерсен Шупашкарти коопераци техникумӗнче ӑс пухнӑ. 1983 ҫулта ял каччипе Иван Васильевич Родионовпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗре ҫуратса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ. Хӗрӗсем иккӗшӗ те Шупашкарти университетра экономика факультетӗнче ӑс пухса хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ вӗсем ҫемьеллӗ Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Евдокия Михайловна мӑшӑрӗпе халӗ Элӗк салинче пурӑнать. Ачисем кашни канмалли кунах ашшӗ-амӑшӗ патне Элӗк салине васкаҫҫӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, тӑванӑмӑра 60 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе маллӑ та вашаватлӑн, пӗр такӑнмасӑр утма вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Санӑн чунунта кире хӑҫан та савӑк кӑмӑл хуҫалантӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн пуянлӑх, килӗшши, пурнӑҫ илемӗ. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Пирӗн юрату сана мала хавхаланса, савӑнса пурӑнма вӑй-хӑват патӑр. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, шӑллӗсем, йӑмӑкӗсем, тӑванӗсем, хӑти-тӑхлачисем, кӳршисем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка ытла тӑванӑм Эпир хамӑрӑн чи юратнӑ аннене, кукамая, ватӑ кукамая Раиса Дмитриевна Дмитриевӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнчи Ункӑҫум ялӗнче пурӑнать. 1930 ҫулхи Раштавӑн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Аттепе Тарас Ермолаевич Ермолаевпа 63 ҫул пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнса виҫӗ хӗрне, Зинӑна, Надьӑна, Женьӑна тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтернӗ. Вӗсем халӗ аннене ҫичӗ мӑнукпа тата 14 кӗҫӗн мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Анне ачасем килсе кайсан эпӗ кӗҫӗр сирӗнпе ҫывӑратӑп тесе шӳтлет. Шел, яланах кайса ҫӳрейместпӗр. Аннене аслӑ аппа Зина пӑхса пулӑшса пурӑнать. Пысӑк тав сӑмахӗ ӑна. Эпир аннене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ун умӗнче пуҫа таятпӑр, пире ҫуратнӑшӑн, пулӑшнӑшӑн, яланах тӗрӗс пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав тӑватпӑр. Мана парне кирлӗ мар, ачасем. Эсир манӑн чи пысӑк парне, тет савӑнса. Аннене савӑнтарма нумай кирлӗ мар. Пырса ҫӳресен, ӑшӑ сӑмах каласан, май килнӗ таран пулӑшсан, анне яланах тем тума хатӗр. Аннеҫӗм, эсӗ нумай-нумай ҫул пурин пире савӑнтарса. Сан ҫумра яланах ачасем, сана хисеплекен, юратакан ҫынсем анчах пулччӑр. Пирӗн аннен алли питӗ ӑста. Вӑл хӗрарӑм ӗҫне анчах мар, арҫын ӗҫне те пултарать. Маттур платник те вӑл. Эпир ӳснӗ вӑхӑтра укҫа-тенкӗ ытлашши пулман. Анне кашни уява ҫӗнӗ кӗпе ҫӳресе тӑхӑнтартатчӗ. Мӗнле пулма пӗлнӗ, мӗнле ӗлкӗрнӗ, ӗҫӗ питӗ нумай пулнӑ. Апат-ҫимӗҫӗ тата мӗнле тутлӑ, ҫиме ларсан тӑранмалла мар. Анне, пуриншӗн те пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тав эсӗ пирӗнпе ҫумра пулнӑшӑн. Эсӗ пирӗн чун ӑшши, эсӗ пирӗн кил ӑшши. Саламлаканӗсем хӗрӗсем Зина, Надя, Женя, мӑнукӗсем Наташа, Таня, Лариса, Рая, Андрей, Денис, Максим мӑшӑрӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсем Валерийпа Савелий, Кирӑпа Соня, Машӑпа Егор, Пашӑпа Аня, Варьӑпа Ксюша, Трофим, Сашенькӑпа Вика, Милана. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. 1900 аллӑ улттӑмӗш ҫулхи Раштавӑн 25-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Авшак Элмен ялӗнчи пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, атте, асатте кукаҫи Василий Валерьянович Хахлаткин ҫут тӗнчене килнӗ. Василий Валерьяновичӑн алли ылтӑн пулнӑран вӑл Ярмушка вӑтам шкулне пӗтерсен Сӗнтӗрвӑрринчи 11-мӗш училищӑна строитель профессине алла илес тӗллевпе вӗренме кӗнӗ. Икӗ ҫултан салтака кайнӑ. 1983 ҫулта тӑван ялти Маргарита Андрониковнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ачисем ҫитӗннӗ те, хӑйсем те ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Анчах та атте ҫумра пуртан хамӑра яланах ача тесе шутлатпӑр. Вӑл пирӗншӗн пӑшӑрханать, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр. Эпир унӑн ҫирӗп хулпуҫҫине яланах туйса тӑратпӑр. Шел пулин те, 2014 ҫулта пирӗн анне вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Атте паянхи кунчченех пӑшӑрханать. Ҫивӗч ҫынна ҫухатасси мӗн тери йывӑр хурлӑх иккен. Ҫапах атте пур чӑтӑмлӑхне пуҫтарма пултарчӗ, алӑ усса лармарӗ. Ҫавӑншӑн эпир ӑна чӗререн хисеплетпӗр. Паян эпир аттене 65 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Аттеҫӗм, уявпа саламланӑ май эпир сана кашни куншӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсӗ ырӑ кӑмӑллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫын. Пире эсӗ яланах вӑй-хӑват парса пыратӑн. Йывӑрлӑхсенче ал усмалла маррине систеретӗн. Малашне те пурнӑҫа юрат, кашни кунпа савӑн. Ӑнӑҫу йӑл кулсах тӑтӑр, ӗҫӳсем ӑнса пыччӑр. Эпир вара яланах сан ҫумӑнта пулӑпӑр. Ӑшӑ сӑмахсемпе саламлаканӗсем Оля хӗрӗпе Юра ывӑлӗ, Настя кинӗ, Кира, Полина, Яна, Ева мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтасем, ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сывлӑх сунатпӑр сире пурне те. Эпир ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫынна 1961 ҫулхи Раштавӑн 24-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Малтикас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан, пире ҫут тӗнче кӑтартса ӑс-тӑн парса ӳстернӗ Татьяна Григорьевна Алексеевӑна, хӗр чухнехи хушамачӗпе Матвеевӑна 60 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл пире ҫынпа ҫын пек пулма, ватӑ-вӗтӗне хисеплеме, пурнӑҫа юратма вӗрентсе ҫитӗнтернӗ. Эпир аннене чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Шӑпа тени кашни ҫыннӑн хӑйне евӗр пулать. Пирӗн аннен шӑпи те ҫӑмӑлах пулмарӗ. Хурлӑхне нумай тӳссе ирттерчӗ. Малашнехи пурнӑҫра эпир аннене телей кӑна сунатпӑр. Телей тени ӗмӗтленме пултарнинче, кашни куна хакланинче, йывӑрлӑха ҫӗнтернинче, телей тени пурӑннинче. Телей пилетӗр сана Турӑ. Ан шутла иртен ҫулне. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те вӑл килте ал усса лармасть, ватӑ ҫынсене пӑхма ҫӳрет. Пушӑ вӑхӑтра алӑ ӗҫӗ тытать, юрла-юрла тӗрлет, илемлӗ япаласем ҫыхать. Пурӑннӑ пулсан пирӗн атте те, Юрий Витальевич Алексеев, Раштавӑн 18-мӗшӗнче 60 ҫул тутарнӑ пулӗччӗ. Шел, вӑл чире пула 2014 ҫулта пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Эпир аннене саламласа Августа Уляндина шӑрантаракан Анне юрра парнелесшӗн. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем тата виҫӗ мӑнукӗ. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Улма-ши эс, ҫырла-ши эс, аннемӗр-ҫем, анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Ҫут ҫӑлтӑр-ши уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнче пурӑнакан Валерий Кириллович Ванюшин Раштавӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче 73 ҫул тутарчӗ. Ҫак уявпа Юлия мӑшӑрӗ, Алена, Вася тата Володя ачисем хӑйсен мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе, йӑмӑкӗ Валя мӑшӑрӗпе, Шупашкарта пурӑнакан Веня Ванюшин шӑллӗ хӑйӗн ҫемйипе чунтан-вартан савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ Валерий Кирилловича ҫуралнӑ кунӗпе саламласа тӗнчере пур ырлӑха сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑ пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсем телей кӳччӗр. Нумай ҫул мӑшӑрӑн юратӑвне, ачусемпе мӑнукусен ӑшшине, тӑванусен хисепне туйса пурӑн. Кашни ир килекен кӑвак шуҫӑм парнелетӗр сана ырӑ кун. Ӗҫ патне туртакан ырӑ туйӑм, телей кӳтӗр сана кашни кун. Пиртен Фарида шӑранракан юрра йышӑнса илсем. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шывпех юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулӑм ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫултан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн. Асамлӑ та илемлӗ кун Раштавӑн 23-мӗшӗнче хаклӑ аннеҫӗм Алевтина Ильинична Кузьмина хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр 1956 ҫулхи Раштав уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кӳршӗ ялта Мӑн Шӗвӗшре хӑйӗн тур ҫыннине тӗл пулнӑ. Алексей Назаровичпа ҫемье ҫавӑрса телей вӑрттӑнлӑхне уҫнӑ. 48 ҫул пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсен пурин те хӑйсен ҫемйисем, тӑхӑр мӑнукӗ те куҫ тулли. 17 ҫултанпа анне ялти хуҫалӑхра дояркӑра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеран ята, тӗрлӗ хисеп хучӗсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Хисеплӗ канӑва тухсан та ӗҫсӗр лармасть, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, кил-ҫуртра тӑрӑшать. Пирӗн шӑпари чи кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ, ырӑ, хаклӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑра, тӗнче илемне кӑтартнӑ аннемӗре, юратнӑ асаннене, ытарайми кукамая, тус-тӑвана ҫуралнӑ кунӗпе, 65 ҫулхи юбилейпа чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче, эсӗ пирӗн телей. Эсӗ йӑл кулсассӑн ҫурт та ҫуталать, эсӗ кулянсассӑн тӗнче те хӳхлет. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗшши, унӑн ӑшши. Тавах сана аннеҫӗм, асаннеҫӗм, кукамай, тӑванӑм, хӑвӑн ӑшшуна пире парнеленӗшӗн, яланах кӗтнӗшӗн, шаннӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Сума суса ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, ырӑ кӑмӑллӑ тус-юлташ, Муркаш районӗнчи Хорнуй ялӗнче пурӑнакан Серафима Филимоновна Ванюшкина раштавӑн 25-мӗшӗнче 65 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Эпир ӑна сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламласа кун-ҫулӑн аслӑ сукмакӗпе ҫирӗп сывлӑхпа, ӑшӑ телейпе ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртсе кил-ҫурт ӑшшине упраса утма сунатпӑр. Серафима Филимоновна Юрий Кузьмич Ванюшкинпа 1974 ҫулта ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. 11 мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук вӗсен. Шел пулин те Юрий Кузьмичӑн ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ. Паянхи кун Серафима Филимоновна Миша ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Хурт-хӑмӑр, выльӑх-чӗрлӗх картиш тулли усраҫҫӗ вӗсем. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах алӑ ӑсти те вӑл. Районти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Муркаш чӑваш халӑх фольклор ансамбльне те хаваспах ҫӳрет вӑл. Тӗрлӗ концертсемпе фестивальсене хутшӑнса хӑйӗн хитре сассипе килентерет. Хисеплӗ Серафима Филимоновна. Паянхи вашаватлӑхпа хастарлӑх, теветкелӗхпе ӗҫченлӗх, чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан иксӗлччӗр санра. Кашни кунпа киленсе, ҫывӑх ҫыннисен тимлӗхӗпе савӑнса пурӑнма тулли телей, вӑрӑм та пархатарлӑ ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем Комсомольски районӗнчи Герасимовсен, Козинсен, Миговоровсен, Григорьевсен ҫемйисем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха. Раштавӑн 22-мӗшӗнче ылтӑн кӗмӗлрен те хаклӑрах. Хӗрӳ те хӳхӗм хӗвелпе танах ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне ытарайми асаннепе кукамай, ӑшпиллӗ ват асаннепе ват кукамай, Комсомольски районӗнчи Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче пурӑнакан Вера Михайловна Краснова, хӗр чухнехи хушамачӗ Дмитриева, 91 ҫул тутарчӗ. Пирӗн анне ҫак районти Хирти Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Вунӑ ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ашшӗне вӑрҫа илсе кайсан анне ҫемьере аслӑ пулнӑ май пӗтӗм чунпа танах Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартас тесе вӑйран тӑрӑшнӑ. Пирӗн анне вӑрҫӑ ачи, тыл ветеранӗ. Хӑйӗн ачалӑхне аса илсен аннен халӗ те куҫӗ шывланать. Пирӗн анне нихӑҫан та нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Улатӑр вӑрманӗнче сухӑр пуҫтарнӑ ҫӗрте, Тӑманлӑ Выҫлинчи кирпӗч заводӗнче, каярахпа Заря колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. 1957 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче аттепе Николай Прокопьевич Красновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӗсем иккӗшӗ. Шел, атте пурӑнса ҫитереймерӗ ҫак куна ҫитиччен. Пирӗн аннен вунӑ мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Анне яла пире яланах тарават кӗтсе илет. Пурте пӗрле пуҫтарӑнсан вара анне патне ҫӗрлеччен шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларатпӑр. Пирӗн аннен чунӗ ӑшӑ, кӑмӑлӗ ырӑ та ҫепӗҫ, пурне те ӑнланма, пулӑшма тӑрӑшать. Кӳршӗсемпе те туслӑ пурӑнать. Хаклӑ, юратнӑ аннемӗр. Эсӗ кил-чысӗпе ҫемье ӑшши, пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ, телей. Эпир сана юратса ҫуралнӑ кунупа пур йышпа саламлатпӑр. Турӑ сана татах та нумай ҫул пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват патӑр. Санӑн умӑнта пысӑк парӑмра пулнине ӑнланатпӑр. Пире аҫусене тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, ӑс панӑшӑн, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӗҫе юратма хӑнӑхтарнӑшӑн, упранӑшӑн сан умӑнта ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр, тав тӑватпӑр. Эпир сана кӳрентернӗ вӑхӑтсем те пулнӑ пулӗ. Час-часах яла пырса ҫӳрейместпӗр, ҫавӑншӑн каҫару ыйтатпӑр. Ҫак кунсенчех Женя, Рита, Тамара, Рима хӗрӗсен, Юра ывӑлӗн те ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, пиччӗшӗсемпе йӑмӑкӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗ. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран-кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран-кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел. Чунри ӑшӑ туйӑмсене шеллемесӗр эпир юратнӑ ҫыннӑмӑра, хаклӑ тусӑма, Вӑрнар районӗнчи Ҫӑлкас Кӑкшӑм ялӗнче пурӑнакан Эльвира Вонифатьевна Красновӑна сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Эльвира 1966 ҫулхи раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Малти Ишек ялӗнче кун ҫути курнӑ. Савнӑ мӑшӑрӗпе Иван Леонидовичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Эльвира Вонифатьевна нумай ҫул Ҫӑлкас Кӑкшӑм ял библиотекинче вӑй хурса ӗҫлет тата ялти клуб ҫумӗнчи юрӑпа ташӑ ушкӑнӗпе пӗрле ялсем тӑрӑх ҫӳресе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Хаклӑ ҫыннӑм, яланах юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Эпир сана чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Кун-ҫул урапи малла та пӗр тикӗссӗн шутӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ӳсӗмлӗ ҫитӗнӳпе савӑнтартӑр. Ыррипе лайӑххине ҫеҫ илсе килтӗр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Саламлаканӗсем ҫывӑх юлташӗсем, ӗҫтешӗсем Татьяна, Олеся, Вера, Светлана тата савнӑ мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Е! Вот маттур! Тепӗр чух ҫын ӑраскал ҫине кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе. Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир Ҫӳллӗ ҫӳллӗ ҫӗклесе вот маттур! Халӗ вара сирӗнпе пӗрле Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тепӗр хутчен. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, кукамай, мамак, Орикасси ялӗнче пурӑнакан Галина Петровна Степанова декабрӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Ҫак юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Аннеҫӗм, пире кун-ҫул парнелесе ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн, татах та нумай ҫул эс пурӑнсан, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Салампа хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлса эпир сӑмах татса чысан Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякра. Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякра. Сана сана кам тиврӗ палана Шап-шур чечекӗ ӳкрӗ ҫӗр ҫине. Ҫавна эс пӗлетӗн-ши, ҫавна эс сисрӗн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Ҫавна эс пӗлетӗн-ши, ҫавна эс туйрӑн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Мана тусан ялан, куҫне усать палан, туять пуль эпӗ саншӑн ҫуннине. Ан ман, савни, ан ман, халь еткерле палан пире кӗтсе упрама ҫырлине. Ан халь еткерлех палан пире кӗтсе упрама ҫырлине. Хӗллехи асамлӑ та илемлӗ кун эпир хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем хамӑрӑн хаклӑ та хисеплӗ аннене, хунямана, кукамая, ватӑ кукамая Нина Федоровна Николаевӑна 81 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кунпа саламласа ҫирӗп вӑй-хӑватпа хаваслӑ кӑмӑл сунатпӑр. Нина Федоровна 1936 ҫулта Канаш районӗнчи Анат Сурӑм ялӗнче Васленцовсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ йывӑр тапхӑрта иртнӗ унӑн. Вӑл вӑрҫӑ ачи. Фронтра пулмасан та пур терт нушана чӑтса ирттерме пултарнӑ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ, ҫухатусем тӳснӗ. Пуҫламӑш шкул пӗтерсен Кошнуруй шкулӗнче вӗренме пуҫланӑ. Кашни кун виҫӗ ҫухрӑм утнӑ. Шкул хыҫҫӑн Нина Федоровна тӑватӑ ҫул колхозра ӗҫленӗ. 18 ҫулта Шупашкара кайса стройкӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе строительство ӗҫӗнче вӑй хунӑ вӑл. Кӑтартуллӑ ӗҫсемшӗн тав хучӗсене ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 46 ҫулпа танлашать. Георгий Павловичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Акӑ нумай пулмасть аттепе анне пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнине ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Нина Федоровна халӗ тивӗҫлӗ канра пулсан та ӗҫсӗр лармасть. Кӗҫӗн мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Хисеплӗ аннеҫӗм. Эсӗ пире хӑвӑн ачусене тӗрӗс те тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн эпир санӑн умӑнта ӗмӗрех парӑмра. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кун-ҫулу телейлӗ вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа, пуҫӗ ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр. Санӑн кӑмӑлу пек шӑранса, ӑшшӑн салмласа ачисем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Паян эпир юратнӑ аннене, асаннене кукамая Маргарита Васильевна Гавриловӑна 80 ҫул тултарни ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн юбиляр 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Елчӗк районӗнче Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Анатри Тимеш ялӗнче пурӑнать. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман пулин те Аслӑ Турӑ ӑна ҫак ҫула ҫитме пилленӗ тата нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Хирти Пӑвари шкулта вӗренсе тухсан ветеринар профессине алла илнӗ. Елчӗк районӗнче ветеринари станцинче ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. 1964 ҫулта Иван Гурьевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнса тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те пӗлӳ пама вӑй ҫитернӗ. Паянхи кун та аттепе анне алӑран ӗҫ ямаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче аттен те Иван Гурьевичӑн 80 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ӑна та чӗререн саламлатпӑр. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе водитель пулса ӗҫленӗ. Паянхи кунччен аттепе анне пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ аттепе аннеҫӗм, эпир сире сумлӑ юбилейсемпе чӗререн саламлатпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Каҫарӑр пире хурлантарнӑ самантсемшӗн. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Хӗвел пек ырӑ кӑмӑлӑршӑн тав. Турӑ кун-ҫулӑра малашне те упратӑр. Аннеҫӗм, аттеҫӗм, сире 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Чуна юратса ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Пинте тӑхӑрҫӗр аллӑ пӗрремӗш ҫулхи раштав уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене пирӗн хаклӑ атте Николай Григорьевич Бородов килнӗ. Ҫитмӗл ҫулхи юбилейне уявлакан атте Патӑрьел салинче ҫуралса ӳснӗ. Водителе вӗренсе тухсан салтака кайнӑ. Икӗ ҫул хӗсметре Тӑван ҫӗршыва сыхланӑ. Кӗҫӗн командирсен шкулне пӗтернӗ, водительсен авторотинче командир, взвод командирӗн ҫумӗ пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан Патӑрьелӗнчи ПМК пилӗк предприятине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӑтӑр ҫул ытла тӑрӑшнӑ вӑл ҫак ӗҫре. Пин те тӑхӑрча ҫитмӗл тӑхрӑм ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Татьяна Николаевнӑпа мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Пурнӑҫ пӗрре те, телей вара тӗрлӗ теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗр ҫинче хавасланса пурӑнни, ӗмӗтленни куллен-кун ҫитсе пыни, ҫирӗп ӑс-тӑн, ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫемье, ӑшӑ кил-ҫурт пурри чӑн-чӑн телей. Пирӗн аттепе аннен ҫакӑ пӗтӗмпех пур темелле. Вӗсем ҫав тери телейлӗ, пӗр-пӗрне юратса хисеплесе, ачисемпе мӑнукӗсемпе савӑнса пурнӑҫ сукмакӗпе утаҫҫӗ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе ултӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Аттене ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пире ӳстерсе тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир сана чӗререн юрататпӑр. Аттепе аннене пире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫ ачи ҫемйисемпе, ултӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем, Бородовсемпе Ивановсем. Улӑхра курсан чечек ешӗл ҫуркунне Ан васка эсӗ татма чилемлине, чилемлине, чилемлине. Чилемлине, чилемлине. Тепӗр чечек инҫетрен хитре куранать. Кӑштах сивӗ ҫил вӗрсенех вӑл типсе ларать, вӑл типсе ларать, вӑл типсе ларать. Вӑл типсе ларать, вӑл типсе ларать. Тел пулсан тепӗр ҫынна инҫе ҫул ҫинче Ан васка эсӗ савма санпа хитрине, санпа хитрине, санпа хитрине. Санпа хитрине, чилемлине. Санпа хитрине, чилемлине. Паян эпир юратнӑ кӑларӑм урлӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нараҫҫа килӗнче пурӑнакан Николай Васильевич Александрова 60 ҫул тутарни ятпа салмасшӑн. Вӑл нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти вунтӑххӑрмӗш училищӗра токарь-фрезеровщик дипломне алла илнӗ. Кайран икӗ ҫул Германи ҫӗршывӗнче ҫарта тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан шоферта ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӑшӑрӗпе Тамара Геннадьевнӑпа пӗрле ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫитӗнтерсе аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑ. Пирӗн Николай Васильевич 40 ҫул ытла руль умӗнче. Паянхи кун та Мускава автобуспа пассажирсене турттарать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, атте, эпир, тӑванусем, ӗҫтешӗсем, ял-йыш сана ҫуралнӑ кунупа чунтан саламласа мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу, чун ӑшши, вӑй-хӑват нихӑҫан та иксӗлччӗр. Сывлӑху ан хавшатӑр. Ҫак илемлӗ кун сана ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм пурнӑҫ сунатпӑр. Тӑвансемпе, ҫывӑх ҫынсемпе яланах тулли. пурнӑҫпа савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Час-часах пырса ҫӳремешӗн е хамӑр пӗлмесӗр кӳрентернӗшӗн чунтан каҫару ыйтатпӑр. Николай Васильевича нумай ҫул пурӑнма тата ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем Римма, Наташа, мӑшӑрӗ Тамара, икӗ ывӑлӗ Саша мӑшӑрӗпе Екатеринӑпа тата Руслан мӑшӑрӗпе Людмилӑпа, Ольга мӑшӑрӗпе, мӑнукӗсем Савелий, Данил тата Ксюша саламласа Валерий Дмитриев шӑранракан Телейлӗ ҫул пултӑр юрра парнелеме ыйтатпӑр. Ача чухне хӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Ҫара кайсан та икӗ ҫул канма пӗлмесӗр эс пӗр кун иртмерӗн пуль мӗн тӗрлӗ ҫул машинӑпа эс кашни кун иртмерӗн пуль мӗн тӗрлӗ ҫул машинӑпа эс кашни кун кашни кун эсӗ ҫул ҫинче кашни кун эсӗ руль умӗнче ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан кашни кун эсӗ ҫул ҫинче кашни кун эсӗ руль умӗнче ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Тухсассӑн та инҫе ҫула, ҫуркуннепе хӗлле ҫула, юратнӑ арӑм ывӑлу сана кӗтеҫҫӗ кашни кун. Юратнӑ арӑм ывӑлу сана кӗтеҫҫӗ кашни кун. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫынмӑра юратнӑ аннене ӑшӑ кӑмӑл та ытарайми асанне кукамая Етӗрне районӗнчи Анат Мучар ялӗнче пурӑнакан Рая Ивановна Калининӑна 61 ҫулхи юбилейпа чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑй-хал, пархатар та вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ рассказ сунатпӑр. Рая Ивановна тунсӑхласа ларма вӑхӑчӗ те ҫук. Вӑл халӑх ушкӑнне юрлама ҫӳрет, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Аннеҫӗм, ылтӑнӑм пирӗн, санра туйса тӑракан вашаватлӑхпа теветкеллӗх. Ӗҫченлӗхпе чун илемӗ, кӑмӑл пуянлӑхӗ пире паянхи кун та хавхалантарса тӑрать. Турӑ парнеленӗ кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Эпир сана чунтан юратни ҫунат хушса тӑтӑр. Кун-ҫул парнеленӗшӗн, юратса лӑпкаса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, ҫынпа сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме вӗрентнӗшӗн, кӳршӗ-аршӑпа тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панӑшӑн чунтан тав сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн, сивӗ сӑмахпа чуна ыраттарнӑшӑн каҫарсам пире. Эпир сана ҫав тери хытӑ юрататпӑр. Мӗнпур ырришӗн тав. Турӑ упратӑр сана. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл кулу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Саламласа ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗ, кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫусан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана санне? Ман ҫума ларса мане тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен. Икӗ алӑмпа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алӑмпа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн, Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтарма пьюҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алӑмпа савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Пирӗн анне кукамай тӑхлачӗ Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан Мария Ивановна Сугоцкая раштавӑн вунсаккӑрмӗшӗнче сакӑрвун пилӗк ҫул тутарчӗ. Вӑл 1936 ҫулта хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пулман пирӗн аннен кун-ҫулӗ. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Ҫӑкӑр-тӑварӗ те ҫителӗксӗр пулнӑ, тумтирӗ те ҫирӗп пулман. Шкулта питӗ лайӑх паллӑсемпе ҫеҫ вӗреннӗ пулин те тӑваттӑмӗш класс хыҫҫӑн унӑн вӗренме пӑрахма тивнӗ. Аслисемпе пӗртан ӗҫе ҫӳреме пуҫланӑ. Хӑй каланӑ тӑрӑх, хӗллехи вӑхӑтра ӗҫе кайма тӑхӑнмалли ҫук пирки амӑшӗ чӗркуҫҫисене шӑнасран алшӑллипе ҫакса янӑ. Каярахпа шкулта техничкӑра та ӗҫленӗ вӑл. Ирех кайса классенче кӑмака хутнӑ. 1958 ҫулта ял каччипе Виталий Андреевич Сугутскипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пилӗк хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ, тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратма пултарнӑ. Халь ӗнтӗ вӗсен кашнин хӑйӗн ҫемйи, ачисем, мӑнукӗсем. Шел пулин те, Мария Ивановна мӑшӑрӗ, атте, хуньӑм, кукаҫи, хӑта, Гвардеец колхозӑн чыслӑ тимӗрҫи Виталий Андреевич Сугутский 2006 ҫулта пиртен уйрӑлса кайрӗ. Апла пулсан та Мария Ивановна пуҫне усман, ӗмӗр тӑршшӗпе Гвардеец колхозра вӑй хунӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн чыс-хисепе тивӗҫнӗ. Яланах малтсен ретӗнче пулнӑ. Пӗр хут кӑна мар хисеплӗ колхозник, ӗҫ ударникӗ, ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Пирӗн анне алӑ ӗҫ ӑсти. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче миҫе мӑшӑр алсиш нуски, чӗнтӗр ҫыхман-ши? Тата мӗн чухлӗ тӗрӗ тӗрлемен-ши вӑл? Хальхи вӑхӑтра вӑл ялта мӑнукӗн ҫемйипе пурӑнать. Вӑй ҫитнӗ таран мӑнукӗсене кил хушшинче ӗҫлеме, кӗҫӗн мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра ӑшшӑн кӑмӑлтан саламлатпӑр. Саламлаканӗсем пилӗк хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, вунтӑватӑ мӑнукӗ ҫемйисемпе, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, хӑти-тӑхлачисем, кӳрши-аршисем. Ҫут тӗнче парнеленӗ ҫынран, ӑраскал пехилленӗ чунран, хакли ҫук тӗнчере урӑххи, анне ҫеҫ чӗрере ҫывӑххи. Ҫитӗнтертӗн пире юратса, лӑпкаса йӑпатса ӑс парса, савнӑ кил ӑшшине упраса, ырӑпа пурӑнма ҫул уҫса, савнӑ кил ӑшшине упраса, ырӑпа пурӑнма ҫул уҫса. Тӗл пулсан та нуша сапа хуҫӑлмарӑм анне пурнӑҫра. Вӑй паратӑн вӗҫме ҫунатпа. Сан умра ӗмӗрех парамра. Шӑнкӑрав пек янрала сассу ӗмӗрех упранать чунӑмра. Сар хӗвел евӗр савӑк сӑну нихӑҫан та тухмасть асӑмран. Манӑҫмасть аякка тинкерсе, шав кӗтни ачусем килессе. Ырлӑх-сывлӑх ыйтса пӳлӗхрен, ӑсатни кашнине пиллесе. Ырлӑх-сывлӑх ыйтса пӳлӗхрен, ӑсатни кашнине пиллесе. Тӗл пулсан та нуша сапа хуҫӑлмарӑм анне пурнӑҫра. Вӑй паратӑн вӗҫме ҫунатпа. Сан умра ӗмӗрех парамра. Сан умра ӗмӗрех парамра. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, салам сӑмахӗ чӗре ҫумне лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанийӗ ҫитерӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер вырӑнӑр.